Jadi, orang banyak takut kepada manusia daripada melanggar aturan Allah. Jadi, kalau iyo arok kito dapek reda Allah, ingin masuak sarugo, indakanlah diri dari syirik. Nih. Karena syirik itu dosa yang tidak diampunkan. Ilang galang, ya kan? Ilang cincin. Ha, silau-silaui. Apo ka sinan, urang pandai sinan macam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا، أماتنا، وإليه النشور. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah dimatikan tadi malam. Wa ilaihin nusyur, pada saat-saat yang ditentukan oleh Allah, kita yang hidup ini akan kembali kepada-Nya kapan Dia kehendaki. Maka pada saat itulah kita sudah memulai hidup yang sebenarnya. Jadi, hidup kita yang kini semenjak lahir sampai kita meninggal, itu belum hidup yang sebenarnya, tapi hidup untuk beramal yang akan digunakan nanti untuk hidup yang sebenarnya, yang tidak mati-mati kita lagi. Untuk itu, maka Allah menyebut kita jangan tertipu dengan hidup yang sekarang ini. Masa kita beramal itu sepanjang usia yang Allah berikan, dipotong 15 tahun. Kenapa dipotong? Karena amal kita itu diterima, kita berbuat salah, berdosa, berbuat yang baik, berpahala, itu ukuran umurnya dari umur 15 sampai ke atas. Sampai mana batas usia kita, dan sampai situ pulolah kita dapat mempersiapkan diri untuk hidup yang sebenarnya. Kalau ado pulo awak nan indak taat sajak baligh, ya kan? Umua 15 pancilok cubadak, umua 20 manciluik kotak musajik, ya kan? Lah dapek karajo korupsi, ya kan? Bini ado di rumah, awak bazina. Itu batahun-tahun lo dikarajoan. Alah bara umua babuek doso. Jadi sebenarnya, kalau manusia itu meminta ridha Allah, kemudian dia berkeinginan masuk surga, itu ndak bisa dengan amal, Pak. Ndak bisa. Karena amal kita itu berkurang. Ya kan? Saya sekarang kan lah dipanggil urang ustaz, Pak. Tapi kok sajak umua 15 ambo taat, Indak, Pak. Lah sekolah agamo tu, ya kan? Ha, babuko tu, sudah babuko aia, tu dimakan kok apo-apo ciek, ah, ndak buliah dek ayah tu doh. Salat lu, cek. Beko barek-barek untuak salat kalau awak makan lu, cek. Iya kan? Nah, sadang ambo mambaco tu, ah, nampak ayah ko talengah, ambo lansuang se sujuik, ndak ado rukuak. Supayo nak capek makan. Nah, ibu-ibu mungkin labiah dari itu dulu ni. Iya kan? Tu. Ah, jadi maso awak baibadat sabanta. Makonyo ndak mungkin kito maarokan sarugo dengan ibadat. Jadi, makanya Nabi mengajari kita doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah." Jadi, kok masuak awak ka sarugo nanti, itu bukan karena amal, tapi karena ridha Allah. Ya kan? Nah, itulah kita setiap bangun tidur memuji Allah. Setelah itu kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman di dalam surat Ali Imran ayat 95 sampai ayat 97. "Qul sadaqallah." Katakanlah, ya Muhammad, yang benar itu dari Allah. "Fattabi'u millata Ibrahima hanifa." Engkau ikutilah agama Ibrahim yang tegak lurus. "Wa ma kana minal musyrikin," dan tidaklah Ibrahim itu selama hidupnya mempersekutukan Allah. Tidak pernah. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bapak-bapak, beliau itu tidak pernah, kaum muslimin, menyebutkan identitasnya sebagai hamba yang dekat dengan Allah. Nah, Nabi Musa ditanya orang, "Siapa engkau, ya Musa?" "Saya Kalamullah. Sayalah satu-satunya nabi yang langsung berbicara dengan Allah." "Siapakah engkau, Ibrahim?" "Saya Khalilullah. Saya teman akrabnya Allah." Tapi ketika ditanyakan kepada Nabi Muhammad, "Siapa engkau, ya Muhammad?" "Anal yatim. Saya berasal dari anak yatim." Padahal Nabi itu Habibullah, kekasih Allah. Tapi beliau tidak membanggakan itu. "Saya hanya anak yatim." Nabi yang begitu menjadi kekasih Allah itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah, untuk melaksanakan tauhid, itu beliau disuruh belajar kepada Nabi Ibrahim. "Fattabi'u millata Ibrahima hanifa." Maka engkau ikutilah agama, cara beragama Nabi Ibrahim. Bagaimana? "Wa ma kana minal musyrikin." Tidak dia mempersekutukan Allah. Bagi kita umat selanjutnya begitu pula. Nah, awak sebagian orang Islam kini, bapak-bapak dan ibu-ibu, ado nan manyalahi aturan tu. "Wa ma kana minal musyrikin," kecek Allah, jangan kamu mempersekutukan Allah. Tapi sebahagian kita, salat lai, ka musajik lai, mempersekutukan Allah lai. Kalau ado anak damam, ha, tu tatagua sinan. Nan kecek dukun nan baubek, ya kan, buek nasi kunik, singgang ayam, kemudian talua bulek. Alatakan antaran ka sinan, di Jawa saji-sajian namonyo. Ya kan? Supayo inyo tataguah sinan tu, kalau di Padang tasapo namonyo. Agar dimaafkan dek makhluk nan tingga sinan. Baitu juo kalau ari paneh, mandoa ka kubua Nyiak Kabuik. Ya kan? Maka kubur dijadikan tempat meminta. Itu masih ada dilakukan orang sekarang. Kemudian kalau ado acara takuik ka ujan, picayo jo pawang ujan. Pawang ujan tu se, Pak, manahan pipisnyo ndak bisa nyo, apo lai manahan ujan. Kalau ado apak nan pawang, cubolah. Tahan pipis apak jo ilimu apak tu. Iya kan? Tambah urang nan pai ka sinan, bagiah lo gala dukun-dukun model itu tu orang pintar. Pai sajolah ka urang pintar. Akhirnyo nan pai nan mangko urang pintar namonyo, nan datang urang pandie. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, kato Allah, "Wa ma kana minal musyrikin." Jangan engkau mempersekutukan Allah. Jadi, tidak ada di dunia ini. Ado lo urang, Pak, ambo pai mangaji tu, di bawah. Di sekitar itu ladang cangkeh, kemudian listrik penerangan di jalan ndak ado. Nyo bengkolan mandaki. Tu urang nan mambawa oto mangalason tigo kali. Tut, tut, tut. Baa mangko mangalason, ndak ado urang nan ka tagiliang tu mah. Siko ado pauni, Ustaz. Jadi minta maaf awak lalu. Iya kan? Masih banyak urang nan cako itu. Kemudian kalau bacurito urang, ya kan? Tu di bawah kayu gadang tu ado pauninyo. Tagak urang Honda sinan sabanta, "Nyiak, minta izin lalu yo, Nyiak." Yang diajarkan oleh Nabi itu apa? Kita itu hanya bermohon kepada Allah. Tidak ada kepada yang lain. Makhluk-makhluk selain dari manusia ko kan banyak, Bu. Sarupo ka Solok kini, Pak. Nan biaso dari Pintu Angin tu lalu ka Arosuka. Atau dibuek dek pamarintah jalan ka kida. Iya kan? Lah banyak kantua-kantua pamarintah sinan. Namonyo jalan mamotong. Sajak jalan tu dibuek, lah banyak rimbo tu, iya kan? Nan diubah jadi rumah. Dibuek sajo dek developer rumah-rumah tu, laku sado tu. Ya kan? Kalau makhluk alus ada di sana, Pak, kalau awak manusia ko lah mambuek rumah, nyo pindah tu. Ndak talok di mantaginyo manantang manusia tu. Kenapa? Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Manusia itu sebaik-baik kejadian. Manusia yang dipercaya jadi khalifah di muka bumi. Jin tidak. Dek sabagian awak babao bakawan jin ko. Ya kan? Atau dukun-dukun bailimu sihir nan banyak tu, Pak. Bakawan jo jin. Hanyo pelesetan awak. Iya kan? Takana jo di ambo dulu maso ambo ketek, urang kan banyak mambuek rumah kayu, Pak. Lah batagak rumah tu, tu lah naiak kudo-kudonyo. Bagantuangan pisang ka ateh, pinang sagalo macam di kayu di ateh tu. Tu babantai ayam kampuang ko, balarian sabalik tunggak. Nyo ka badarah tu, balarian sabalik tunggak. Atau babacoan mantra-mantranyo. Ya kan? Supayo urang nan tingga di siko biasonyo, indak bangih ka urang punyo rumah. Kini masih ado ndak dimandiangin ka urang nan co itu mambuek rumah? Badarah ai tunggaknyo. Iya kan? Bantai ayam tu balarian sabalik, darahnyo baserak. Itu semuanya mempersekutukan Allah. Sadang kecek Allah, tirulah Nabi Ibrahim. Di mana Nabi Ibrahim itu? Yang paling harus kita tiru, "Wa ma kana minal musyrikin." Daripado inyo mempersekutukan Allah, bialah nyo dipanggang. Bacolah Al-Quran. Nabi Ibrahim tu dipanggang, Bu. Karena dia ndak mau mengikuti, Pak, Rajo Namrud nan mempersekutukan Allah. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, ndak bara kito nan batahan jo akidah sarupo itu. Nah, antah satahun nan lalu tu, antah tangah 2 tahun nan lalu, kutiko IKN ka diresmian, ya kan? Itu bapak-bapak ka sinan ado mambawo aia. Kapalo-kapalo daerah nan lamah iman, lah pai lah. Jadi, orang banyak takut kepada manusia daripada melanggar aturan Allah. Jadi, kalau iyo arok kito dapek reda Allah, ingin masuak sarugo, indakanlah diri dari syirik. Nih. Karena syirik itu dosa yang tidak diampunkan. Ilang galang, ya kan? Ilang cincin. Ha, silau-silau i. Apo ka sinan, urang pandai sinan macam. Ya kan? Kemudian kutiko ambo masih ketek, ado urang mancaliak garih tangan ko, Pak. Paiak ka Pakan Baso tu kan rami di sinan tu. Tangan kidanyo aniang salalu. Nyo urek nan ado, nan ka ado di awak, diramal. Tibo di tangan suok, nyo mintak pitih lai. Sampai ambo lah dapek karajo di Indaruang, lah bagaji ambo. Urang tu iduik juo lai. Nasibnyo ndak barubah dari mancaliak tapak tangan tu. Maramalkan nasib urang, nyo santiang, tapi nyo ndak barubah. Picayo urang ka inyo tu. Ya. Merubah nasib ini bukan meramal, bausaho. Ya kan? Ambo mangko dapek karajo di PT Semen Padang tu dulu lah, yo pai ambo ka sinan. Ambo tingga baso tu. Nah, tingga baso, apo ka sinan? Atau datang urang malamar, sato lah. Kironyo ditarimo. Kalau mangangkang se ambo di baso, lai mungkin ditarimo. Itu se kecek ambo di baso tu. Jadi, usaho semuanyo. Bu, ado urang Padang Tarok jan lalok jo. Ado urang Padang Tarok manggaleh karupuak. Salaweh-salaweh ko karupuaknyo. Iya kan? Nah, pagi-pagi nyo naiak oto di Padang Tarok. Karupuak tu manaiakan ka ateh tenda, sabab nyo balanjuang. Jadi, di ateh oto batanyolah ambo, "Bu, kama babao ko?" "Ka Pasa Lubuak Buayo, ka Padang." "Jauah ndak?" "Jauah." "Bu, kalau batanyo ambo, lai ndak bangih Ibu ka ambo?" "Indak." "Karupuak nan sakatidiang balanjuang ko, bara labo no ko?" Mungkin ambo lo nan batanyo sarupo itu. Aleh, Pak. Iya kan? Nan kato baliau, kalau abih lanjuangnyo nan di ateh ko, basambuang jo plastik mah. Itu nan ka bawah lah labonyo se, Ustaz. Ya kan? "Pukua bara abih karupuak ko beko ko?" "Kua 10 lah abih mah," cek. "Satangah 2 lah tibo lo di baso liak," cek. Ah, itu usaho. Padusi urangnyo tu. Ado urang Lubuak Buayo tu, sinannyo di balai tu nagarinyo, di pasa Lubuak Buayo tu kampuangnyo, ah, diambiaknyo pitih kareh ko duo, pitih koin, anyo duduak dakek rel tu, mancabuik jangguik sajo tu. Balai ari kini, pakan ari kini. Sampai tangah ari itu se karajo. Lai masuak rasaki? Indak. Iya kan? Jadi rasaki tu, kaum muslimin, indak titiak bak ujan, indak enggok bak buruang sajo. Harus dijuluak. Atau mangko kecek urang awak, batang tasanda ateh gunuang, rurek taunjam ka pitalo. Kalau indak rareh, harus kito juluak, baru jatuah di tampuaknyo. Kalau ndak rareh, harus kito juluak, supayo jatuah di tampuaknyo. Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ndak bisa, kaum muslimin. Nah, ado jo urang awak tatipu, tatipu urang manggandakan pitih. Ya kan, pitih 100.000 bisa jadi. Kalau inyo pandai manggandakan pitih tu, awak nan ka nyo tolong atau untuak inyo? Kalau ambo ado ilimu itu, Pak, dilatakan ado lah, ndak ka ambo tolong urang jo itu doh. Ambo gandaan se pitih tu untuak ambo. Iya kan? Ndak paralu karajo lain lai. Sabab pitih 100 bisa dijadian 1 juta, nan 1 juta bisa 10 juta. Kok ado lah ilimu itu diagiah Allah, asa murah tu mancari pitih. Ambo sudah musajik Tabligiyah ko surang. Sarupo itu sajo dapek pitih, tu ado, Pak. Cak disudahan musajik. Ba mangko diingek-ingek nyo kaji tu, Pak, masih banyak kita lihat orang Islam yang salat, yang puasa, ya kan? Tapi mempersekutukan Allah. Pai nyo umrah, pai nyo haji, Pak. Atau mangko baju kiswah Ka'bah tu, Pak. Kalau ndak ado musim haji, ndak rami urang sinan, kiswah tu di kabawahan. Manutuik sampai ka bawah. Tapi kalau lah rami, urang diguluang. Ndak tajambo lai. Ba mangko nyo baituan di petugas tu, Pak. Ado urang nan mangguntiang, Pak. Untuak tangka pianggang. Untuak jimek. Untuak tangka palasi. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Nah, di kampuang ko masih, kini, Pak, masih ado. Kalau ado anak-anak mambocor, ah, tu dipalasik. Babuekan jimeknyo dari ambalau, atau basamekan di dado ko. Anak ko diarak garindinnyo sudah tu. Ndak ado perubahan. Induaknyo jo ayahnyo lah mempersekutukan Allah dengan jimat. Di kami di sekolah dulu nan jimat tu ndak itu doh, Pak. Ya kan? Ado pertanyaan ujian, ah, ado dijawabnyo dalam saku. Bacatat, ah, tu nan jimat. Supayo dapek. Kaum muslimin, pernah terjadi di Mekah. Urang lah pai naiak haji bajimek jo. Eh, Bu, jan lalok juo. Iyolah. Indak ka pai ka niak bisuak. Payah tu dari Padang ka niak jamaah lalok. Bapak-bapak, tioknyo ka mamakai kain ihram, ka pai ka Arafah lai. Ka pai ka Arafah dari hotel, ka mandi lu. Pakai kain, Satiok dipakai kain ko maluncua sajo. Ndak amuah dipakai, Pak. Hanyo caliak dek ketua regu, rupo di pinggangnyo ado jimaik. Batungkuih jo timah. Atau banangnyo baragi-ragi, ado nan sirah, ado nan kuniang, ado nan itam. Maaf yo, Pak. Bukak jimaik ko yo. Bukak jimaik ko nyo campak ka dalam lubang WC dek ketua regu. Ah, cubolah pakai lai baju ihram Apak. Ah, bisa lakek ndak maluncuanyo. Ka Tanah Suci, pai ka Makkah, untuak pai haji, ah, bajimaik je. Iya kan? Kemudian awak kalau ziarah ka kuburan Baqi' dan kuburan Ma'la, ba mangko di lua sajo. Ba mangko ndak buliah ka dalam. Ado urang awak nan nyo ambiak tanah kuburan tu, masuak plastik. Bawa pulang. Iya kan? Supayo lado jan dipianggang. Ini kadang-kadang yang akan menjadikan manusia terlongo di akhirat nanti. Ibadahnya banyak, ya kan? Tapi dak diterima oleh Allah, malah dia dimasukkan ke dalam neraka karena dia mempersekutukan Allah. Ah, makonyo Allah mambuek tubuah awak ko tigo, Pak. Tigo bagian. Nan partamo runggo di ateh, nan kaduo runggo di bawah, nan kaduo runggo di tangah, nan katigo runggo di bawah. Kalau itu diisi seimbang, ya kan, ilmu kita bertambah, iman kita kuat. Kalau runggo di ateh tu, ah, itu kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, kapalo, ruang di kapalo. Bakandak kapalo tu ilmu pengetahuan. Orang yang banyak belajar, pengetahuannya akan semakin banyak. Samo jo kapa, Pak. Kapa tu kekuatannyo bisa mambalah aia di ma, Pak? Mangko jalannyo dalam aia. Itu baliang-baliangnyo nan diputa jo dinamo. Mangkonyo sibak aia tu jalan. Acu itu jo kapalo awak. Bakandak ilmu pangatahuan, ibaraik dinamo masin kapa, ulu tanago baliang-baliang, pambalah aia di lautan. Jalan kapa tu? Nan kaduo, runggo di tangah, iyolah dado rumpun ati. Ya kan? Sarang iman lubuak ugamo. Kalau urang ka pai balayia, samo jo urang mambawo kapa. Ya kan? Nah. Ka jadi pidoman di nan kodoh, manjadi kompas dek juru mudi, supayo jan sasek jalan kapa di tangah lauik nan tak batumpak. Baitu, kato urang awak, lauik sati rantau batuah, ombak silayo ka manimpo, mungkin ndak sampai ka subarang. Biduak tirih pandayuang singkek. Kok patah pandayuang bilah, bisa diganti jo jari manih. Kok kariang lauik nan leba, bisa ditukuak jo aia mato. Tapi kok karam badan di tangah, ka sia badan dikadukan. Ah, di sinilah butuhnyo iman. Di ma lataknyo? Di ati. Nan katigo, runggo di bawah. Ah, runggo di bawah, kan? Paruik nak mintak dikanyangan. Atau mangko sudah mangaji ko makan katan ka sinan, nak. Tambah jo teh talua sakaniro. Kok ingin batambuah jo bakwan. Ah, itu runggo di bawah namonyo. Kalau tibo di kapa, kapa jo lah contohnyo, tu parakah tampaik barang. Barang-barang kan di parakahnyo di bawah tu dilatakan. Iya kan? Santano kosong muatan kapa, alamaik oleang di lautan, diampeh ombak kiri jo kanan, manampuah karang ndak batumpak. Lai sampai kapa tu lai ka palabuahan? Indak, nyo ndak baisi. Jo yang tadi angin. Nah, jadi sudah mangaji ko, isilah paruik lo. Yo, kok anu katuju lah. Kok lontong pecal kapau, kok katan goreng saiyo. Ya kan? Ambo samo mangaji di Gaduik pagi. Namo nagarinyo Tanah Bato, Kambiang Tujuah. Nah, itulah namo nagari nan aneh, Kambiang Tujuah. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, kama awak minum pagi, Ustaz? Di Bukik Ambacang, alun ado kadai nasi nan babukak, kadai lontong sagalo macam. Ah, ka sinan awak pai aja. Ambo bao lo ka Garege ko. Ya kan? Bantuak itiak lapeh urang tu mamakan katan tu, Pak. Ya kan? Ini pada jemaah. Lamak, lamak, lamak kecek. Alhamdulillah. Jadi, nan di tubuah awak tu, nan tigo macam tu, paralu. Kalau awak pamaleh manuntuik ilmu, lai baisi kapalo? Indak. Kalau dipadiakan se dado ko kosong jo iman, bah, mudah stres. Mudah bunuh diri. Karena apa? Hidup di dunia ini, orang ndak menerima nikmat saja, tapi ada musibah dan cobaan. Orang yang imannya lemah, dia ndak akan lulus dengan cobaan itu. Ado urang mamparalek anak-anak, Pak. Ndak tangguang undangan tu. Iya kan? Kaum muslimin, kaum parjamaah. Ah, sudah baralek tu tamanuang. Bab itu, rupo ongkos baralek ko barutang. Tenda barutang, catering barutang, orgen tunggal barutang. 2 bulan anak nan sudah nikah tu dibaralekan jo barutang, hanyo carai. Ndak cobaan lah. Ya kan? Nyo bae bapantun di lakinyo. Putuih barantiang tali rabab, putuih disemba langan baju. Jan dicari pangka sabab, walaupun 2 hari sudah kawin, carai dahulu je. Barek ndak musibah untuak urang tuonyo? Ha, itulah iduik. Ado lo musibah ciek lai. Sadang anak daro basandiang jo marapulai tu. Lah manakua se marapulai tu. Ingat. Dijagoan ndak ado lai. Alun sempatnyo mancium bininyo lai tu. Bangko manakua se nyo. Maningga. Kato urang serangan jantuang. Cubolah, kutiko basandiang tu dipantuni dek urang. Anak daro jo marapulai bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo sawoknyo. Sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Ah, dijagoan ndak adonyo lai. Ah, jadi bermacam-macam musibah. Iya kan? Ado urang babini rancak, 2 bulan baru hanyo larian urang. Bini tu. Itu se tingga. Ah, jadi di sinilah pentingnya akidah, istiqamah, dan segala macam yang kita butuhkan agar kita dalam hidup di dunia ini tidak tertipu. Ya kan? Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan pendirian kita meniru cara beragama Nabi Ibrahim alaihis salam. Beliau adalah kakek dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah keturunan Nabi Adam. Jadi, kita orang Islam harus yakin Manusia ini dari diri yang satu, yaitunya Adam. Jangan percaya dengan praktek-praktek urang Barat. Ado urang Barat namonyo Darwin, atau manusia dari karo kecek. Nah, awak urang Islam picayolah jo Allah, jo Al-Quran. Kalau picayo lah manusia dari karo, alah samo lo utak awak jo Darwin tu. Bialah inyo sorang sajo. Artinya menghina Allah. Kalau ado manusia mangecek manusia dari karo, bukan dia bodoh saja, tapi menghina Allah. Ya kan? Apa kata Allah? "Khalaqal insana fi ahsani taqwim." Manusia itu sebaik-baik kejadian. Ibu-ibu nan tingga di Mandiangin ko, iyo di Karageh. Samo sajo nyo, itulah hebatnyo urang Bukittinggi. Namo nagarinyo Garegeh. Tu samo jo Mancik, Bapak. Nyo lubang itu ado kayu ka kayu, tu garegeh namo. Nah, sudah tu Mandiangin, ndak ado aia. Hanyo jo angin tu mandi. Nah. Urang Bukittinggi ko lo lah nan sakaturunan jo Bani Hasyim. Bani Hasyim tu kan sukunyo Quraisy. Ha, siko nyo ubah tu saketek, Kurai. Kurai limo jorong. Mudah-mudahan kita istiqamah mengikuti Nabi Ibrahim alaihissalam. Lai sehat, ibu-ibu, bapak-bapak? Mudahan sehat selalu. Ambo minta maaf ka ibu, yo. Lai amuah maafkan. Urang lalok tu, itu adolah urang nan atinyo sanang, ndak ado stres. Contohnyo, kutiko Nabi Muhammad ka dibunuah, ka pai hijrah, ka masuak ka Guo Sur. Di Guo Sur tu ado kalo manggigik Abu Bakar. Baa mangko sampai digigik, Abu Bakar, Nabi tatidua, nyo latakan kapalo Nabi ka paonyo. Dek bareknyo urang lalok ko, tajulua kaki ka dalam lubang, nyo gigik dek kalo. Iya kan? Ah, begitu. Jadi, Nabi tu walaupun dikejar musuh, masuk ke dalam gua sempit, itu dia tertidur. Nah, jadi, kalau urang palalok mandanga kaji ko, itu urang sanang atinyo tu, ndak ado problem. Ya kan? Kalau urang banyak problem, di ma matonyo amuah lalok, maetong kasau sajo tu. Ha, ya kan? Nah, mudah-mudahan ibu-ibu sehat sajo-sajo. Apak-apak baitu pulo. Ya kan? Ha. Kalau ado salah, maaf lahir batin. Salah ka Allah, kito minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.